أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гетген жумалардан берли эсгеребиз Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къызы Фатимат радияллагьу ангьа, ону гьакъындан. Оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь. Пайхаммарны къызын эсгермек Пайхаммарыбызны ожагъын эсгермекдир. Оьзюнде Къуран аятлар тюшген, оьзюнде ислам динни нуру яйылгъан уьйню. О уьйге къарамакъ булан шо бизин байрагъыбыздыр. Шо ёлгъа, уьйге гёре юрюсек, иншааллагь, талайлы боларбыз биз де ва бизин агьлулар да, яшлар да ва бары да бусурманлар да. Аллагьу Таала насип этсин магъа да ва сизге де шу эшитилеген насигьатлар булан пайдаланып амал этмеге. Гьали Фатима радияллагьу ангьа 7 йылындан уруп 10 йыл болгъунчагъа буланы уьюнде болгъан затланы эсгерейик. Гетген жума эсгердик Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны нечик булай мысгъыллай эди сёз булан ва иш булан, ва бу гезик дагъы да ишлер теренге гетди. Янгыз Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны ят адамлар къыйнамады, гьатта ювукъ адамлар да къыйнады. Пайхаммарны гьатта оьзюню къыйнамады, къошуп дагъы да къызларын да къыйнады. Бу Фатима радияллагьу ангьа бир гюн уьйден чыкъды. Тек бу гезик уллу иш болду алдагъы ишлерден эсе. Янгыз инжитип къоймакъ тюгюл Пайхаммарны. Бу къызъяш эшите, оьзюгер 10 йыл да болмай гьали дагъы да, оьзюню халкъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьлтюрмеге къурулуп айлана сёйлешип. Бу хабарны эшитген заманда бу жагьил гиччи къызъяш алгъасап уьюне барып, уьюнде атасын гёрюп, къысып атасын къучакълап, оьзюню тилине сёз гелмей, бетини тюсю алышынгъан гиччи къызъяшны атасы сорады бугъар: «ما بالك يا ابنتي؟ Не иш бар, къызым, не иш бар?» — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорады. قالت, Фатимат айта: «يا أبتاه, гьей мени атам, إن القوم, бу халкъыбыз, адамлар къурулуп айлана. Айтма да айта, булай, булай, булай деп, сени оьлтюрмеге къурулуп айлана», — деди. فقال لها, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «لا عليك, къыйналма, къавшалма, къызым. والله إن الله لمانع أباك, Аллагь гьакъ учун, Аллагь оьр болгъан, сени атангны якълажакъ, сакълажакъ. Олар оьлтюрюп болмажакъ, къоркъма», — деп айта. Олай деп айтгъан булан боламы да, бу къызъяш болса да къоркъа, алып муну къолундан да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Тур мени булан», — деп, Каабагъа барып, шонда Аллагьгъа герти кюйде бакъгъан юрек булан, эки янында шо сёйлейгенлер де, Пайхаммарны оьлтюрме сюегенлер де, шонда оьзлер де бар. Шо ерге Аллагьгъа багъып, дуалар да этип, парахат тамам кюйде намаз да къылып, токътады Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо Пайхаммарны оьлтюрме сюегенлер барысы да ерлеринде къатып къалды деп айта. Ай, Аллагьу Таала гёрсетди. Аллагь буюрмагъан зат болмажакъ. Пайхаммаргъа шо абур этди оьз башына, сюйсе де, сюймесе де. Бир уллу адам гелсе, нечик абур эте? Шолай Пайхаммаргъа абур этип, ерлеринде къатып къалды дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйге къайтды. Къызы Фатимат радияллагьу ангьа ол заман гёзю гёзлери булан гёргенде, шо гьали гёрсек оьлтюребиз деген адамлар бир зат да этмегенин гёргенде парахат болду деп айта. Нечик бола гьали бизин уьйде бир къызъяшлар, гиччи яшлар мишикден, бир затдан къоркъа буса, биз барып шо мишикни башын сыйпап, къара гьали бир зат да этмей, шо тиймей дейсен. Шо яш шону гёрсе, сен къолунга сыйпагъанны, шо вакъти шо парахат бола. Пайхаммар шо гиччи къызъяшны, гёрюгюз, ойлашыгъыз, нечик юрегин аяй, шону къоркъгъан кюйде къоймай, къолуна тутуп, алып барып, шо гиччи къызъяшгъа гёрсете, муна шулар бир зат да этип болмай деп. Муна бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам нечик рагьмулу болгъан яшланы юреклерине де. Шонда билди къызы Фатимат Аллагь Пайхаммарын сакълайгъанны. Олагъа бир зат да этме къоймайгъанны, Аллагьу Таала оьзю буюргъан затны тюгюл эсе. Ай, пайхаммарны бираз инжитме болур, мысгъыллама болур, ону булан пайхаммар уьлгю болур савлай умматына. Ону булан пайхаммарны бизин йимик заип адамлар нечик уллу даражада болгъанын гёрежекбиз. Шолай затлагъа чыдамакълыгъындан. Шону булан Аллагьу Таала бизин пайхаммарыбызны бары да пайхаммарлардан оьр де этип, яратгъан халкъындан даражасын оьр этди пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Гьали гелейик оьзюню ювукъларындан гелеген заралгъа. Къайсыбызгъа да бизин ят адамлар этеген, къую къаза буса да, не иш эте буса да, ондан эсе бек къыйын бола сени ювукъ адамларынг этсе. Барыбыз да билебиз ону. Пайхаммарны агъасы, атасыны эркъардашы Абу Лагьаб ва Абу Лагьабны шо къатыны да, Умму Жамил деп аты болгъан. Бек инжитген пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. Шу Фатима радияллагьу ангьа уьюнден чыкъгъан заманда уьюню алдында гёре эди деп айта тегенеклени, чилик затланы, мусорланы эшик алдына салып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа къызына да буюрмай эди, къатынына да айтмай эди. Оьзю, оьзюню сыйлы болгъан къоллары булан алып шо чилик затланы ягъагъа тайдыра эди деп айта барысын да. Бир гюн тюгюл, бир гече тюгюл, гьар гюн эртен турса, шолай таба эди деп айта. Ким эте? Хоншу агъасы эте оьзюню. Агъасыны къатыны да къошулуп. ولا يتكلم يوما, бир гюнде де сёйлемей эди. Не деп сёйлемей эди? Шу Абу Лагьабгъа барып, сен недир этегенинг? Сен булай сени къоюп тура деп эсинге гелеми? Сагъа Аллагь сагъа булай этежек деп къоркъута эдими? Валлагьи, бир калима сёйлемей эди. Ва башгъалагъа да айтмай эди. Къара гьали, агъам этип турагъан затгъа магъа шу адам боламы шондан? Пайхаммарны авзундан шу арив сёз тюгюл эсе, сабурлукъгъа уьлгю болуп тюгюл эсе, Фатима радияллагьу ангьа атасындан гёрмеди гьеч затны. Даим сабурлукъ этип, нечик къызъяш болажакъ дагъы, олай атаны алдында оьсген. Нечик хасият оьзюнде болажакъ. Аллагьгъа шюкюр этеген, «Алгьамдулиллагь, алгьамдулиллагь» деп тюгюл эсе, сёзню атасындан эшитмей эди. Мен пайхаммарман, бу иш магъа болуп ярайгъан затмы, къайдан болсун? Юрегинде яхшылыкъ тюгюл эсе ёкъ эди деп айта. بالمؤمنين رءوف رحيم. А муъминлеге дагъыдан дагъы бек языкъсына эди. Капирлеге де шолай ябушмай, эришмей эди буса, негьакъ. Оланы инжитегенин гётере эди. Неге гётере эди? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала о пайхаммарны йиберген савлай аламгъа рагьмат булан. Сав дюньядагъы халкъгъа, терек болсун, таш болсун, сув болсун, адам болсун, гьайван болсун. Бары да затгъа шо абур-сый этип юрюген пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Я, нечик бола олай чыдап деп ойлашсагъыз, нечик бола олай чыдап адам? Нечик юрек тарыкъ? О юрекни Аллагь бере. Аллагьдан тилеме тарыкъ. Аллагьым, магъа сабурлукъ юрек бер. Аллагь, мени юрегиме рагьмулукъ сал деп. Гьали бизден анабыз болсун, атабыз болсун, рагьму салынгъан бары да халкъны юрегине. Яшларына анасы нечик бек рагьмулу бола. Гьали ойлашыгъыз, къарагъыз. Пайхаммар аламгъа рагьмулу. Бизин аналарыбыз бизге бек рагьмулу башлап, бар халкъдан йимик. Нечик? Янгы тувгъандан берли гече юхусундан аз керен айыкъдырамы анасы, анасын баласы? Эртен тургъанда памперслерин тазаламаймы? Чириклерин тазаламаймы? Гьеч шо ана яшына айтамы: «Фуф, ялкъдым сенден», — деп? Гьатта гьажатын эте буса да, яшы бар, бугюн ичи таза, ичи къатмагъан, нечик баласындан сююне. Гьеч жиргенеми баласындан? Неге? Ананы юрегинде рагьмулукъ бар оьзюню яшына. Шолай бизин пайхаммарыбыз оьзюню рагьмулугъундан шо оьзюню умматындагъылар нечакъы чирик, яман затны этсе де, барын да гётерип чыдап тургъан. Аллагь учун шолагъа юреги, я, балики, бираз уллу болгъанда эс табар, ойлашар. Шо анасына шо яш гьали гиччи вакътисинде этеген затын уллу болгъанда этсе, бир-бир гиччи яшланы гёресен, атасын гётерген заманда тёшюне сыйып къоя. Гьеч урамы огъар? Гиччи, бираздан уллу болсун, билеген болсун, этмес дей. Шолай Пайхаммарыбыз оьзюню умматына рагьмулу болгъан. Эс тапгъанда: «Аллагьым, геч дагъы булардан, булар билмей эте дагъы, Аллагьым, билмей эте», — деп шондан тургъан. Она шолай Пайхаммарыбыз болгъан, ону да сюймей, кимни сюейик? Бу агъасындан гёрдюк агъасы этеген затны. Гьали къарагъыз, шо лап душман агъасы Пайхаммарны лап ювукъларын, агъаларыны арасында ювукълары болгъан. Гьали агъаларында да бола нече тюрлюсю, бирлери булан бек ювукъсан, бирлери булан арексен. Агъасы булан аралыгъы ювукъ болмакълыгъыны аламаты недир? Эки де къызын шу Абу Лагьабны уланларына берген. Къайынлары болуп токътай. Къайынлары гелип шу мусорну бары да салып инжитегенни чыдап тура. Биз де гьали къайынларыбызны чыдар эдикми? Ямурукъ тез айырып, оьзюбюз алар эдик къызларыбызны. Пайхаммар алмай къоя къызларын. Къоюп тура къызларын. Оьзю Абу Лагьабны къатыны Умму Жамил айта оьзюню уланларына, эки де уланына: «Мени башым сизге гьарамдыр», — дей. «Ай, магъа ювукъ гелмегиз, гёзлерим гёрмесин, шо Пайхаммарны эки де къызындан айрылмай туруп», — деген. Янгы уьй болуп турагъан къызъяшлар, сююнюп турагъан. Бир гюнагьы ёкъ, бир этгени ёкъ. Гюнагьы боламы олай къызланы? Олай къызланы яман хасияты боламы? Адам къогъалар йимик. Пайхаммарны уьюнде оьсюп чыкъгъан къызланы. Муна къызларындан айрылагъанлагъа уллу пример. Къызлары айрылып гелегенлеге: «Магъа болмагъан зат ёкъ, къызларымдан айрыл», — дей буса, она Пайхаммарныки. Нечакъы асил, яхшы къызынг бар буса да, Пайхаммарны къызларындан яхшы эдими сени къызынг? Шолай яшав, бир гюнагьынг ёкъ буса да, сени къыйнап бола, инжитип бола. Эки де къызын айрылып, янгы жыйын этип турагъан къызлары уьюне гелди Пайхаммарны. Муну ким гёре къайтара? Бу Патимат уьйде къалгъаны, гиччиси, янгы сююнюп турагъан эки де къызардашы, эрге бар деп сююнюп турагъан къызардашлары, шо гиччирек Пайхаммарны уьюне къайтып эки де къызы гелди, юреклери сынгъан кюйде, пашман кюйде. Гьали мундан сиз англамагъыз, Пайхаммар эки де къызын о капир адамлардан неге айырмагъан деп. Ислам дин гери ура, бек гери ура бир гече янында къалмакъны да капир адамны янында бусурман къызъяш. Бусурман къатын капир адамны къатыны болма ярамай. Бу ислам динни башы эди. Муну англайыкъ. Ислам динни башы эди. Булай зат гьарам болгъунча алдын эди. Гьарам болгъан сонг дагъы олай затланы болма къоймады динибиз. Эки де къызы шо Абу Лагьабларда гелин болуп тургъан Рукъия ва Умму Кулсум деген эки къызы болгъан. Гьали биз Фатиматны гьакъында хабарлайбыз. Фатимат лап гиччиси, Рукъият, Умму Кулсум. Экиси де уьюне къайтды. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны дёрт къызы болгъан. Уьчюнчюсю къайда дагъы? Уьчюнчюсю Зайнап болгъан. Ону эри нече халкъ уьстюне тюшюп, айрыл шо Пайхаммарны къызындан, ону дини башгъа, ону дини яман дей туруп, экиси де бир-биринден, о капир буса да, ахырда бусурман болгъан, ахырда. Но Зайнапдан айрылмагъан, экиси де бир-бирин бек сюе деп айта. Гертиден де сююв гючлю болса, оланы бирев де айырып болмай, яшавда гёрюп турабыз яшланы да. Шолай, къардашларым, къызларыгъыз, Аллагь гёрсетмесин, болгъанлагъа сабурлукъ берсин, уью бузулгъанлар, бир де асси болмагъыз, динигизге де ачувланмагъыз, сабурлукъ этип, Аллагьдан гелгенге алгьамдулиллагь деп туругъуз. Аллагьу Таала олардан минг керен яхшысын бере буса да, бир Аллагь биле. Аллагьдан тилегиз. Неге? Гёрюп турабыз, шу Пайхаммарны къызлары Абу Лагьабны эки де уланларындан айрылып, лап да сыйлы адамгъа, Осман асгьабагъа барды. Осман асгьаба нечик сыйлы адам болгъан? Бир къызын Осман асгьабагъа берди. Узакъ яшамай, о къызы Пайхаммарны дюньядан гетди. О гетген сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам экинчи къызын да, шонча сыйлы болгъан Осман асгьабагъа экинчи къызын да берди. Къызардаш оьлген ерге къызардаш барма ярамай буса, муна дин гёрсетип тура ярайгъанны. Адам яхшы буса, о къызардашындан къалгъан яшлар да бар буса, о къызардашы къарагъан йимик янгы гелин ону яшларына къаражакъмы? Муна динибиз гьар затны кююн билеген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны экинчи къызы да Осман асгьабада узакъ яшамады, о да оьлдю. Она къарагъыз Пайхаммарны ожагъына. Лап сыйлы адам. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Бирдагъы къызым болгъан буса, Осман асгьабагъа шону да берер эдим», — деп. Ола бугъар берген къызым оьле, бугъар къызым бермеймен деп айтдымы? Аллагьдан чы бар зат гелеген. Она шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шолай Фатима радияллагьу ангьа гиччиден берли яшавда сююнме затны да къоймады, гёрмеди. Эрге барса да айрыла экен. Нече яхшы болса да адамлар инжите экен. Шоланы барына гёре туруп Пайхаммарны къызы Фатимат пашманлыкъны да гёрдю, языкъсынмакълыкъны да гёре туруп уллу болду Фатима радияллагьу ангьа. Амма уьчюнчю къызы Зайнап, ону хабарладыкъ, эри болгъан Абул Ас, олар бир-биринден айрылмады. Иншааллагь, Аллагь буюрса, гелеген жума Фатима радияллагьу ангьагъа 10 йылдан сонг дагъы уллу болгъунчагъа нечик юрюген, нечик болгъан, иншааллагь, эсгерербиз. Аллагьу Таала бу хабарланы нурларын, баракатларын магъа да ва сизге де тийдирсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.